Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Ӗнер Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Малтанлӑха палӑртнӑ кӑтартусем тӑрӑх республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев малта пырать. Уншӑн Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 65 тулли те пӗрре вуннӑмӗш проценчӗ сасӑланӑ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енри суйлава 1201 суйлав комиссийӗ ирттерчӗ. Вӗсенче тӑхӑр пине яхӑн ҫын ӗҫленӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 58 проценчӗ сасӑланӑ. Республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев пуринчен малта пырать. Единая Россия парти кандидачӗшӗн Михаил Игнатьевшӑн 65 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент ҫын сасӑланине палӑртнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта «Справедливая Россия» партин кандидачӗ Олег Николаев 15%. Виҫҫӗмӗш КПРФ кандидачӗ Валентин Шурчанов 12 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент. Тӑваттӑмӗш вырӑнта ЛДПР кандидачӗ Константин Субботин виҫӗ тулли те 39%. 317 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех депутатсене суйларӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен 3746 депутатне палӑртрӗҫ. Районсенче вӑл пӗр мандатлӑ округсемпе иртрӗ. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут 2010-мӗш ҫулта суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем алла виҫӗ бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Суйлавра «Единая Россия» партишӗн 50%, «Справедливая Россияшӑн 13 тулли те 26 ҫӗрмӗш процент, КПРФшӑн 15 тулли те 58 ҫӗрмӗш процент, ЛДПРшӑн сакӑр тулли те 27 ҫӗрмӗш процент, Раҫҫей патриочӗсемшӗн тата Яблоко партисемшӗн пӗрре тулли те ҫичӗ вуннӑмӗш процент тата Раҫҫей коммунисчӗсем виҫӗ тулли те сакӑрнултӑ ҫӗрмӗш процент пухнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарти 21 округра «Единая Россия» парти депутачӗсене суйланӑ. Ҫавӑнпа та малашне хула депутачӗсен пухӑвӗнче 75 процент таран ҫак парти ҫыннисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑйне евӗрлӗ лару-тӑру пулнине палӑртрӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Унта 22 округра «Единая Россия» депутачӗсем ҫӗнтернӗ. Пӗр округра хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ ҫын, тепӗр «Справедливая Россия» парти депутачӗсем. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай, Улатӑр районӗсенче пурӑнакансем суйлава чи хастар хутшӑннине палӑртрӗҫ. Республикӑри вӑтам кӑтарту 58 процент. Ку питех те лайӑх теҫҫӗ экспертсем. Хулара суйлава хутшӑнакансен кӑтартӑвӗ вӑтамран 50 процента ҫитнӗ. Ку та япӑх мар кӑтарту. Питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртнӗ пирӗн республикӑра суйлав. Эпир сирӗнпе хамӑрӑн республикӑн ертӳҫине суйларӑмӑр. Ман шутпа, пирӗн чӑваш халӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьева суйласа питӗ тӗрӗс турӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пилӗк ҫул хушшинче ӗҫӗсем нумай тунӑ, тата тепӗр пилӗк ҫул тумалӑх унӑн потенциалӗ питӗ пысӑк. Тепӗр япала унпа пӗрле ун ҫумӗнче тата вӑл ҫак хамӑр республикӑра пулас хӑйӗнпе пӗрле пулас политиксене аталантарма ирӗк пани тата мел туса пани. Маншӑн вӑл питӗ лайӑх япала. Ӗнер ҫӗрле «Единая Россия» партин селектор канашӗ иртрӗ. Ӑна парти председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Канашлӑва регион пуҫлӑхӗсене суйланӑ субъектсем хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Республики те. Аса илтеретпӗр, ӗнер пӗрлехи сасӑлав кунӗнче 24 республикӑпа облаҫ пуҫлӑхне палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗнче тӳрӗ сасӑлав мар, парламент суйлавӗ пулнӑ. Дмитрий Медведев сасӑлав кунӗн пӗтӗмлетӗвне пысӑк хак пачӗ. Регионсенче «Единая Российӑн» витӗмӗ пысӑкки куҫкӗрет терӗ. Пирӗн республикӑра та суйлав конкурентлӑ, ҫивӗч, саккунпа килӗшӳллӗн иртнӗ. Михаил Игнатьев суйлава хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Кашни ҫыннӑн сасси пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Чӑваш Республикинче паянхи суйлав кунӗ питӗ лайӑх иртрӗ. Вӑл лайӑх шайра, уяв кунӗ пулчӗ, ҫанталӑкӗ те лайӑх пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе курса хӑйсен сассисене пачӗҫ. Суйлав вӗҫленчӗ пулин те тӗрлӗ парти представителӗсем хӑйсен штабӗнчех ӗҫлеҫҫӗ. Сасӑсене хальлӗхе шутласа пӗтермен. Пӗтӗмлетӳсем тӑвиччен нумаях юлмарӗ. «Справедливая Россия» парти тӑратнӑ кандидат Олег Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлава вӑл хӑйӗн командипе питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ну, пӗрлехи суйлав кунӗ пирӗншӗн, паллах, вӑл паян кӑна пуҫланман, мӗншӗн тесен. Ну, пӗтӗмӗшле суйлав процесӗ. Мӗншӗн тесен пӗрлехи суйлав кунӗ вӑл, мӗнле каламалла, суйлав процесӗ вӗҫленни кӑна. Малтанхи ик уйӑх ӗҫӗ, паллах, пирӗн вӑл малтан программӑна тӑвас енӗпе ҫыхӑннӑ. Унтан ҫак программӑна кашни района тухса ҫӳресе, халӑхпа сӳтсе явса, вӗсенчен тӗрлӗ сӗнӳ, хушусем илсе, ҫав программӑна анлӑлатса, ҫирӗплетсе тата тӗрлӗ енлӗ мероприятисемпе, мӗнле каламалла, тарӑнлатса темелле-ши ӗҫ тунӑ. КПРФ партин республикӑри ертӳҫи Валентин Шурчанов та суйлава тӗплӗ хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Суйлава питӗ хытӑ хатӗрленнӗ КПРФ, хутшӑнатпӑр. Кашни районта тата республикӑн пуҫлӑхӗ кандидатне ҫеҫ мар, а пӗтӗм вырӑнти самоуправлени пулмалли депутатсене пӗр унта лартнӑ. Чӑваш Енри финанс министерстви сакӑр уйӑхра республика бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине тишкернӗ. Кун пирки министрсемпе ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юханшыв урлӑ хывакан кӗпер строительствине те сӳтсе яврӗҫ унта. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн тупӑшӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 101% пурнӑҫланнӑ. Налуксен тупӑшӗ 101%. Налук шутне кӗмен тупӑш 104,2 процента яхӑн. Бюджет тӑкакӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи кӑтартупа танлашать. Тупӑш тата пурлӑх налукне пуҫтарса тунӑ тупӑш пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Муниципалитетсенче вара бюджет тупӑшӗ 94,1% пурнӑҫланнӑ. Канашлура Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юханшыв урлӑ хывнӑ кӗпер строительстви пирки те калаҫрӗҫ. Уйӑрнӑ укҫа-тенке кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Кӗперӗн пӗр енне вӗҫлесе тепӗр енне куҫнӑ. М7 тата А 151 ҫулсене те юсав кӗтет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев патшалӑх мӗн пултарнӑ таран пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.